Governu sei dezemina informasaun ba públiku kona-ba produtu hirak ne'ebé fó impaktu ba konsumidór sira. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha kinta-feira, loron 8 fulan Agostu tinan ne'e, hafoin reuniaun líder bankada iha salaun konferénsia Parlamentu Nasionál. Nia hato'o asuntu ne'e relasiona ho kazu labarik menoridade na'in-lima ne'ebé lanu hafoin konsumu pop ice iha tersa-feira, loron 6 fulan Agostu tinan ne'e, tanba pop ice refere kontamina ona ho kímiku. Governu liuhusi Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão orienta ona Ministériu Saúde ho entidade relevante atu halo diseminasaun informasaun kona-ba produtu importadu ne'ebé fó impaktu ba saúde konsumidór sira. Interasaun ho señora Ministra Saúde, tanba mak orientasaun klaru ba Ministériu Saúde ho entidade hotu atu halo diseminasaun informasaun sériu ba produtu-produtu ne'ebé ke importa, ne'ebé ke deteta ona katak sira bele impaktu ba saúde ema hotu ne'ebé konsumu. Entaun, iha materiál sira ne'ebé ke akontese ne'e, haree katak iha país balu tama ona lista de bandu atu konsumu. I ita-nian, tuir loos, ita tenke mós disemina informasaun ne'ebé medida de prevensaun ba ita-nia povu atu labele asesu ba produtu sira-ne'e. I orientasaun klaru, sei depois de akontesimentu, i Ministra Saúde aprezenta orientasaun direta husi señór Primeiru-Ministru atu halo diseminasaun informasaun klaru kona-ba produtu-produtu ne'ebé ke deskonfia ou deteta ona katak nia fó impaktu ba konsumidór sira. Tama ona kategoria de materiál produtu konsumu ne'ebé proibidu atu labele konsumu. I ne'e ministériu relevante sira tuir loos halo ne'e. Tanba mak orientasaun klaru atu Ministériu Saúde i ministériu sira relevante ho asuntu prevensaun ba saúde públiku nian, atu halo asaun konkreta ba medidas prevensaun imediata. Enkuantu deputadu bankada CNRT, Duarte Nunes, husu governu tenke prepara laboratóriu ida hodi halo teste ba produtu importasaun sira ne'ebé iha. Ha'u hanoin, ne'e atu katak presiza ita iha laboratóriu ida para haree substánsia ne'ebé ke ita importa ne'e. Ne'e ita-nia konsumidór sira labele hetan impaktu ne'e. Ne'e presiza halo relatóriu, investiga, lori ba fatin teóriku ka, iha ne'e mós iha karik, ba iha saúde nia laboratóriu, haree took, tanba saida mak kompozisaun ne'ebé ke pop ice ne'e iha, hodi halo promosaun teóriku. Moras moras. Ne'ebé, ami-nia rejista, ha'u hanoin, deputadu sira mós depois bele iha komunikasaun ho sira foti iha média, ami mós prepara. Misalnya, prevene situasaun. Laboratóriu la iha ne'ebé, dala ruma ita tenke ko'alia ba governu, haree took. Maibé, se laboratóriu ne'ebé ke iha, saúde nian bele haree, ami lori ba ne'ebá, ou entaun, ou nia sample ne'e lori ba liur para haree took tanba saida. Ita tenke hatene, tanba saida, uluk sira-sira, ema la moras agora iha ne'e tanba saida. Ita presiza. Entretantu, iha tersa-feira loron 6 fulan Agostu ne'e, iha labarik na'in-lima kompostu husi mane rua no feto tolu mak hetan lanu hafoin konsumu pop ice ne'ebé sira sosa iha negosiante sira iha Dili laran. Família lori kedas labarik sira-ne'e ba Sentru Saúde Formosa no to'o iha ne'ebá hafoin médiku sira cek, na'in-tolu mak konsege halo kedas transferénsia ba sala emerjénsia Hospital Nasionál. Maibé daudaun ne'e, labarik na'in-tolu ne'e alta ona husi Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sira-nia kondisaun di'ak ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.